neza sha. Ndabona muri gukora akazi. Kiriya kintu wakibonye umuhanda kibonye wasanga ari wa mugabo kuko nawe yagendaga kurira neza neza. Nakibonye na none wambere namoye wambaye maje kumushyasi ndamaje kumwica. Numvira kandi umuntu umwe nyeneye ka abantu bose bahindura uturabo. Abandi nagize mpamvu kumisha muri game ariko ubwo numba ari mu binsabye kanze bose mbice mbarangiza. Ndabona mwaje basore gusa ndabona mukiri bakeya gusa mbwa muri bakeya ntago nabapfusha ubusa hano kuri bimeze rero mugiye gukina umukino umeze gutya. Aha hari igikapu kirimo amafaranga miliyoni 30 nimo n'imbunda 12. Nanzi ko muraza mubyira wenda murenze 12 no ndabona mwaje muri batatu. Akiri mugiye gukora buri wese ngiye kumuha imbunda. Mugiye gukina umukino wita urupfu wo guhigana. Iri shyamba muri kubona ryose wese agiye kujya muri location ye. Narangiza nimurangiza uhigo umuhigane uratsinda nurasigara wenyine akica abantu bose akabiri usigara. Uwo ni uratsindira miliyoni 30 ziranwa iki gikapu. Tabyumvikana basore? Yes sir. Ayo mafaranga nayanjye sha. Aya mafaranga ni ngenda yatwara. Akareka nicyo yatwara. Wapi mureka gusigana. Iri shyamba niryo riraza gusobanura ibyumva byanyu n'imbaraga zanyu mufite. Kandi mugomba kukubita mukica mukubita mukicu na kubabarira. Mwicu murangiza na bintu by'imikino. Buri tukubyumvikanaho? Yes sir. Yego. Ubu rero twatugiye gutangira. Wese ngiye kumuha imbunda. Ubu rero tugiye guhera ku muntu wa mbere. Nuko mbona byetse muri liste n'amafoto yanyu wo bita Jado. Baka muhe intwaro yawe uraza gukoresha mu kazi. Akira intwaro yawe uraza gukoresha muri mukino. Yes sir. Akira. Wa kabiri bita Mr. Babalao. Nawe katuguhe intwaro yawe uraza gukoresha muri aka kazi. Akira. Yes sir. Navuga nawe naze tumuhe intwaro ye. Ndabona zikora neza intwaro yawe urakoresha mu kazi. Ndakeka buri wese amaje kubona intwaro ye. Ngira ngo buri wese yabika intwaro ye kuko umukino ugiye gutangira. Tugiye kubaha isaha imwe yo kwa buri wese yabonyeho arihisha anatangira igikorwa cyo gutangira guhigana. Yes sir.
wawe wifashishije iyo telefone ufite. Ubu niko gahunda kandi zipanze nuko nguko. none ubwo turababona ute? Mu kanya gato witura kuri telefone SMS igiye kuza uyikandeho. Bravo, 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 bravo. Ndabona muri murimo neza sha. Ndabona muri gukora akazi neza. Gusa murimo gutunza umukino. Akwe kwa mwisha wamurangize cyangwa wamwisha wamurangiza. Inkoro twabahe nizo gukora iki? Ntabwo muzi icyo zikora. Ufata imbunda niyi ugafata ukamena utwe n'icyaho ukafata ukamena utwe na ruri bisaba iki? Nimo gutinza umukino te niyo mpamvu mwenda mutwara ngiye kumutwara. Hamunisaburiye kandi ko byanze bikunze ubwo niwe ngomba guhiga kuva yirutse kuri
avuye kuri location. Asigaye umwe wenyine kuri location. Okay, ubwo sigaye reka mushake tube inshuti. Okay, sawa reka mubwire. Tumbwira vuba ninsanga ari umuntu utari kumbwira ndakwica. Mama hari amakuru namenye Imana. Ushaka gusanga bari abantu batwereje bashaka kutwica. Ibyo bintu wabibwiwe n'iki? Nyine Imana mvu impamvu. Yewe hari undi muhigine nabonye nyine nk'uko nguko duhura. Noneho njyewe twagira guhangana kugira ngo mwice banyihere amafaranga nk'uko watubwiye. Noneho ngiye kubona mbona haje umuntu w'umugabo wambaye ikote ry'umukara ariko nabona gasa nka boss. Noneho abajyanye wa wundi kandi yirukanka cyane ku muvuduko udasanzwe. Ibyo ntago yawosha wagira ngo nakwica ahubwo. Oya mana ahubwo ngiye ndumva twakifatanya twese tugahigwa uwo mugabo kuko ndakeka ko nituguma mwaho igihe twese turaza gupfa. Byemeye ariko ayo mafaranga turayagabana. Okay, nta kibazo reka tubikore. Kiriya kintu wakibonye umuhanda Kibonye wasanga ari wa mugabo kuko nawe yagendaga kurira neza neza. Nakibonye nanone. Kibonye Reka tumuhige rero. Hello Tiger. Hello. Abantu babonye? Wambaye namo wambaye maje kumucyasi ndamaje kumwica. Numvira kandi umuntu umwe nyeneye ka abantu bose bahindura uturabo. Abandi nagize mpamvu kumisha muri game ariko ubwo numba ari mu binsabye kanze bose mbice mbarangiza. Ntago nshaka ibyo kuguma muri game. Ndashaka yuko nta numwe urarokoka. Umvira itegeko kandi. Bose ndaje barangiza nta numwe urasigara. Sawa.